upp þessar upptöku, við ætlum að fjalla hvað þetta siglgildi hérna stendur fyrir. Við fjöllum það ákvöldlega í fyrir upptöku og í tíma að þetta próf hérna, F-prófið, að tók hvort að þessi mikill munur hérna þessum dreifutölum eða staðalfrávikum, metur það í dreifutölum, til þess að vita hvort að við reiknum t-próf með þessar aðferð eða þessar aðferð. En þetta gildi undir 0,05. Þá lesum við úr neðra. Og þá spurningin, hvað þýðir sig upp á 0,331? Það er þessi upptaka. Rifjum aðeins upp að þegar við erum með setadreifingu, normaldreifinguna, þá erum við með, og ég ætla, núna ætla að blanda sem að t og seta. Ég ætla, lítum svo á við séum með mjög stórt úrtak þannig að seta og t-dreifingin verða sömu og við munum það að 1,96 afmarkar þá og mínus 1,96 það svæði á dreifingunni sem höfnunarsvæðið og stærðin á því ef við erum alfa upp á 0,05 þá það 0,05% af dreifingunni hér eða hér á höfnunarsvæðið sem sagt 0,05 stærð. Það sem ég ætla að gera núna, ég ætla að teikna upp ákveðin hluta af þessari töflu endurtekið fyrir nokkur mismunandi í gildi. Ég ætla að fókusera á þennan hluta, þannig að við erum með t, við erum með frelsisgráður, þetta er degrees of freedom, og við erum með sig to tilt og mér finnst þægilega að tala p-gildi því að í birtingum á fræðigreinum þá oft tala p-gildi og þá sagt að p-gildi sé minna 0,05 eða eitthvað slíkt þá var það verið að vísa í það sem að hér kallast sig en ok ef við erum með bara til þess að við skulum segja að við séum alltaf með 3000 manna 3000 frelsisgráður úrtak sem er rétt rúmlega 3000 og segjum að við fáum t-gildi upp á 1,96 þá er sig-gildið 0,05 það raun og veru segir okkur hvað er langt mikið eftir af höfnasvæðinu þegar við erum komin með t-gildi sem er svona stórt þá er raun og veru að segja okkur hvað er mikið eftir hér og hér segjum að við fáum t-gildi nú eða seta-gildi það skiptir ekki alveg máli en t að því við erum aðra að rekna í SPSS úr t-prófum það svona skulum við tala t-gildi en ég ætla að nota seta-töflun til að finna þessi t-gildi sem ég er að tala núna segjum að við fáum t-gildi upp á 2,5 Við erum með mjög margar frelsisgráður, segjum 3000, þannig að til þess að tryggja það við séum með t og seta dreifingu sem er eins. Þá væri samsvarandi siggildi upp á 0,0124 sem segir okkur það að við erum komin hingað upp í 2,5 hérna þá stærðin á þessu svæði hér og mínus 2,5 hér samtals 1,24% eða 0,0124 af heildadreifingunni það er nú að segja okkur hvað er mikið eftir á höfnasvæðinu þetta segir okkur hversu langt inn á höfnasvæði við erum komin ef við erum með gildi sem er minni 0,05 það er eina leiðin til þess er að fá t sem er hærri en 1,96 eða lægri en mínus 1,96 ef við erum með t gildi sem er mun hærra segjum 3 áfram 3000 frelsisgráður það geta verið þess vegna mun fleiri þá er það sem er eftir af höfnunarsvæðinu 0,28 við erum setja upp á 3
þá svæði hérna hægra megin við 3. Það 0,0014 og 3,0 hérna, þá þetta hérna svæði 0,0014 samtals 0,028. Þetta hvað mikið eftir af höfnarsvæðinu. Tökum enn eitt gildi. Ef við vorum með 3,5 þá erum við komin langt hérna inn á höfnarsvæðið. Hversu langt inn á? Jú, mjög langt inn á. Ef við viljum vita hvað nákvæmar, þá getum við sagt hvað mikið eftir að höfnarsvæðinu. Það 0,30004. Helmingurinn af þessi 0,0004 er hægra megin við 3 og hinn helmingurinn er vinstra megin, hægra megin við 3,5. Mínus 3,5 er þá hér, pluss 3,5 er hér. Og það sem eftir stærðin af því er mjög lítið. Það raun og veru 0,04%. Ef við erum með stefnutilgátu, þá raun og veru bara helmingi minna eftir. Þá þessi hluti eftir, en þessi hérna hluti ekki inn á höfnarsvæðinu. Þess vegna sem eftir þá helmingi minna. Þess vegna tökum við þetta gildi hér og deilum með tveimur ef við erum með stefnutilgátu og tek skýrt fram ef að þessi munur í samræmi við stefnutilgátuna sem við vorum með. Ef það í gagnstæð átt þá getum við ekki hafnað null tilgátunni og við þurfum ekki einu svona að reikna t-prófið þá ef munurinn öfuga átt. Og þá getum við spara okkur þann tíma á prófi ef við fáum þannig prófspurningu. Gríðarlega mikilvægt að eiga allan próftíman í það sem að þarf raun og vera að reikna. Og þess vegna þurfum við vera alveg viss að ef það tala t-próf og ef það stefnutilgáta eða vondtild einhliða próf að byrja á því að kanna hvort munurinn sé rétt átt. Og þar með líkur upptöku fyrir kafla 9.